Dison abang doakang rodo hami sian tonga-tongani persadata dinamanggohi goko do jojo muna tarlumui ma dihita namar donga tubu boru bere dohot iba bere molotung pe au na pasahatonon hataon di tonga-tongani puat tadi bagasa tikion naung sude ma hami pasahatoni ala hami mamereng sian sisi waktu. Jadi itu anak nami dohot paruman nami selamat berbahagia ma emang dot di parmain nami sehingga ma tujuan darion gabe keluarga sitiriwon di tonga-tonga ni masyarakat jala keluarga na biar maradopo tuhatai jala hami sian poparan ni Raja Sianipar boru bere nadong di kota Batamon marpangidua dan notu anak nami do parumain nami manang di dia penon hamu na maringanan harap rohanami dapat toromunan non punguan Raja Sianipar boru bere manang di dia pehamu maringanan sosong ninang dia ka hula-hula ta nanai nadong di tempat muna di kemudian hari. Jadi di son Roma hami songon manggohi gokod jojo muna jala tu abang do tu kakak jala ison do tong pasaton nami ima songon anggaran dasar anggaran rumah tangga ni punguata di bagasatikon. Di mana bu pasat kami bat mulai teman itu hatta, mulai teman di tonga-tonga ta, dia muna par musik nami, ala neng Roma kami namar dongat tubuh, do buru nami, do bere nami,